ашықәс ҿыц ааит. Сҭаацәа сгәы ззы ҳәа акы сгәы иҭаскырц сарҳәеит. Ҳәарада, сгәаҳәарақәа зегьы иреиҳан, еиҭах избарц сырасжужу. Аҵх агәы аныҩнашаанӡа, аҵаа бабаду данаҳамԥшаа, убасҟан зегь бжьаӡоит. Иара шәдунеи аҿы ахәыҷқәа аасхәа бзианы мҩаԥызго аҳамҭақәа рзишоит. Ҳара ҳдунеи аҿы уи амра иакәиршоит. Убри аныҟамла, ашықәс ҿыц ҟалаӡом. Аха иҟаҳҵои, ашықәс ҿыц аҟынӡа сааҭбжак ауп иаанхаз. Иара иуԥшааӡаргьы, уи алҵра уҽазышәа, абнаршәыра убас еиларчу, ҽынла амра убарҭаӡам зынӡа, уахынла ашәы нахаԥоит. Уаантәи зыԥсы зхоу уаҩ залым. Ари амыдахьцәа лоуп, уи лыхьӡуп Амира. Дипли-дипли-бум! Эльфаа, иахьа Амира ҳәоуеиқәшәала ҿыцу атехнологиақәеи анашанатә мчи рыла инхоит. Џьоукы-џьоукы, абнауаа реиԥш акәымкәа. Саҭамыз, ту-ту. Абна сықәуп сымала, аха ишәасҳәоит маӡала, ҩызас сымам, сгәы хьнашоит, зегь санырбалак ишәоит. Аҳаҳа! Даду! Ари ауаҩы дынхалҵшьа сахәыҷқәа заажәгеи арахь! Уа дара рзыҳәан даара ишәарҭоуп!